Salut à toutes et à tous. Aujourd'hui, je vous emmène en Iran, sur l'île de Keshm et dans le détroit d'Ormuz, au cœur du golfe Persique. On y raconte des récits de djinns marins, des merveilles cachées dans les grottes et des lieux où les pêcheurs déposent des offrandes pour éviter la malchance. Ce voyage n'est pas le mien au sens strict. Je n'ai pas vécu ces choses. C'est une amie iranienne qui m'en a parlé. Et son récit résonne comme un fil qui unit nos mondes, nos connaissances, nos mémoires collectives. Dès les premières brises salines qui caressent le visage, je peux presque entendre le clapotis des vagues qui se brisent contre les falaises. On m'a décrit les djinns comme des êtres capricieux et joueurs, capables de changer le cours des marées et d'éveiller des courants cachés. Ils aiment se faufiler dans les grottes où l'écho retourne les mots et les secrets. Et certains jours, on dit qu'ils rient doucement, comme s'ils savaient quelque chose que nous ignorons encore. On me raconte aussi que, si l'on parle avec respect et à l'écoute, il est possible d'apercevoir leur présence dans les reflets argentés qui bougent sur l'écume ou dans le calme qui s'épaissit au milieu des rochers trempés. Je visualise les grottes. L'entrée était sombre, puis des arches qui laissent filtrer une lumière bleue, des algues qui glissent le long des parois et des gisements de coquillages qui semblent former des musiques invisibles quand le vent passe. Dans ces chambres, les anciens pêcheurs auraient gravé des prières simples et puissantes sur des parois humides, des mots qui résonnent encore lorsque l'eau s'écoule et que nos pas font un léger bruit dans le sable. Parfois, on croit entendre au loin des éclats de rire, des voix qui ne viennent pas d'ici, comme si les pierres avaient conservé une mémoire collective. Les lieux sacrés, eux, portent une dimension temporelle particulière. On raconte que les pêcheurs lèvent les yeux vers l'horizon et tiennent des petits rituels d'offrande avant de partir en mer. Morceaux d'écume séchée, tissus usés par le vent, herbes odorantes et petites bouteilles d'eau de mer bénies par le soleil. Ces gestes ne seraient pas seulement superstitieux, ils créent un lien entre l'homme, la mer et la mémoire des ancêtres, un fil fragile qui rassure avant le départ, qui rappelle que l'océan porte et protège autant qu'il peut être redouté. Et puis il y a ces lieux où le temps semble suspendu, des criques secrètes, des rochers qui portent des marques anciennes, des traces de prières que le sel a gravées au fil des siècles. Le matin, lorsque le soleil perce l'horizon et que l'air devient lumineux et clair, les couleurs des grottes se transforment. Des bleus profonds, des verts éclatants, des reflets qui passent du gris au doré, comme si la lumière récitait une histoire. Je me surprends à penser que ces lieux n'appartiennent pas seulement à une géographie matérielle, mais à une géographie du souffle et du souvenir. Naturellement, tout cela passe par la voix d'une amie et par les voix de nos amis venus de différentes nationalités qui ajoutent leurs propres interprétations et leur respect pour ce littoral. Ce que j'ai entendu, ce que j'ai imaginé, ce que j'ai laissé intact dans ma mémoire et ce que je raconte ici pour vous, ce sont les liens fragiles qui nous relient, le quotidien des pêcheurs, l'immensité du golfe, l'étrangeté douce des djinns et le silence sacré des grottes. Toute suite, île de Keshm et le détroit d'Ormuz, golfe Persique. Sur l'île où les vagues chuchotent des secrets, je marche lentement. Que je m'entrevance salin et sable qui s'incrustent sous mes pas tremblants. Les grottes gardent des sons, des traces d'ancêtres dans l'écume. Et le golfe cligne de ses yeux d'argent comme une lune qui s'allume. On dit que les djinns jouent avec les marées, qu'ils savent murmurer aux rochers quand le jour s'est levé. Île de Keshm et le détroit d'Ormuz, mon cœur s'envole. Golfe Persique où les rêves se réalisent sous les voiles. Entre les chants des pêcheurs et les offrandes qui s'envolent. Je suis la voix qui relie les terres et les voiles. Le détroit respire et les bateaux écrivent des lignes sur l'eau. Des
prières anciennes se montrent au soleil comme des rubans d'or pâle. Les coraux et les bleus profonds gardent des couleurs qui oublient le temps. Et les reflets vacillent racontent des histoires au fil du vent. On dit que les djinns jouent avec les marées, qu'ils savent détourner les tempêtes. On les écoute avec dignité. De Kesh, mais le détroit d'Ormuz, mon cœur s'envole. Golfe Persique où les rêves se réalisent sous les voiles. Entre les chants des pêcheurs et les offrandes qui s'envolent. Je suis la voix qui relie les terres et les voiles. De simples francs sur le sable, écume, tissu, herbe. Des pas qui cherchent l'horizon, des prières qui se révèlent. Et quand l'eau s'écrit sur les flots, tout devient lumineux. Une promesse douce, revenir encore et encore à la mer fière. Île de Kesh, mais le détroit d'Ormuz, mon cœur s'envole. Golfe Persique où les rêves se réalisent sous les voiles. Entre les chants des pêcheurs et les offrandes qui s'envolent. Je suis la voix qui relie les terres et les voiles. Kesh, Ormuz et moi, un lien qui ne s'efface pas. Dans le souffle du vent, dans la vague qui passe là-bas. Kesh, Ormuz et moi, un lien qui ne s'efface pas. Dans le souffle du vent, dans la vague qui passe là-bas. Île de Kesh, mais le détroit d'Ormuz, garde-moi en toi. J'y reviendrai encore et encore. Quand le monde voudra croire en la mer.